Не се по... Да радиш то, бре! Не си просто, бре! Ма што остави ми, бре, дете! Не морам да га склоним. Где ќеш да га склониш? Мараш! Спири се, бре! Полако! Добре, добре. Софија, може да тражиш судску заплену? Шта да тражиш? Моли, бре. Нечеш почи да виѓаш сина. Сам размисли о тому. Не! Како сам те чекал, бре? Вратците у затвор. Шта ќе? Не се да ме вратците у затвор. Не, молим те, Петре! Немој, Петре, молим те! Немој, Петре, молим те! Морам да га склоним. Повредиќе! Чути, бре!